Governu analiza projetu dekretu-lei ne'ebé regula kona-ba Lei Enkuadramentu Orsamentu Jerál Estadu no Jestaun Finanseira Públika. Enkontru Konsellu Ministru kinta ne'e analiza aprezentasaun preliminár husi Ministra Finansas Santina Cardoso kona-ba projetu dekretu-lei ne'ebé ho objetivu atu regula Lei númeru 3/2025, loron 23 fulan Abríl, kona-ba enkuadramentu Orsamentu Jerál Estadu no Jestaun Finanseira Públika. Objetivu husi diploma ida-ne'e mak atu asegura implementasaun tomak ba Lei Enkuadramentu Orsamentu no Jestaun Finanseira Públika nian, hametin kompromisu Governu Konstitusionál dasia ho jestaun finanseira ida ne'ebé sólida, transparente no orientada ba rezultadu bazeia ba dixiplina, responsabilizasaun no utilizasaun efisiente ba rekursu públiku. Aprezentasaun ida ba Konsellu Ministru kona-ba regulamentasaun ba Lei Enkuadramentu Orsamentál e Jestaun Finanseira Públika, liuliu kona-ba oinsá husi preparasaun, planeamentu, tomos, ezekusaun sira. Ne'ebé ohin ne'e aprezentasaun de'it, ne'ebé ba foti husi dekretu-lei sira ne'ebé ezistente, no mós halo melloramentu ruma iha regulamentasaun ida-ne'e. Aleinde ne'e, Konsellu Ministru mós analiza aprezentasaun husi Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku no Ministru Turizmu no Ambiente, Francisco Kalbuadi Lay, kona-ba projetu konstrusaun Sentru Internasionál Konvensaun Dili, ne'ebé prevee ba zona Portu Tuan. Empreendimentu ne'e sei sai hanesan marka arkitetóniku no símbolu transformasaun nasionál, liuliu iha kontestu integrasaun ba ASEAN. Kompleksu ne'e sei inklui edifísiu prinsipál ba Sentru Internasionál Konvensoens, ho sala konferénsia, auditóriu no pavilaun espozisaun nian, nune'e mós área komplementár no turizmu nian, inklui paseiu ida hodi la'o iha kais nia sorin, akuáriu ida no sentru internamentu no komérsiu ida. Objetivu husi projetu ne'e mak atu revitaliza kapitál iha tasi-ibun, no halo Dili sai destinu ba eventu internasionál boot sira, hodi promove turizmu, hasa'e ekonomia no kria oportunidade foun ba komunidade lokál. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.